Je kwbangma bosor gap wng tongmani yagulo, tai se haini hai sini je Youth IPFT ni ba IPFT ni Tipraland ni bai samung tangnani phaimani bagwi. Chwng saimano je IPFT kaisano demand ba kaisano je onek bosor pore demand khaimani yagulo chini Da Balaram ni onek contribution ebong bini je chubachu bai tini IPFT aswk sara Bharat borsho popular wngmani bini ekta contribution tongo. IPFT je Youth IPFT ba je IPFT je sorkar gothon khlaimani, age IPFT ni kuno Bharat borsho ni borok saimanya, tabuk sara Bharat borsho ni borok saimano je IPFT ekta political party ebong Tipraland demand ni twiwi je sara Tripura ekta awai wngmani. Abo youth ni je contribution, IPFT je contribution, sara Tripura, Tiprasa ni contribution ni bagwino chwng tini a jaga o sokpaio ebong leader je popular wngmani. Bobo chini Tiprasa ni ebong chini Da Balaram ni contribution tongo. Bini bagwi chwng borok muniso jokhon yakung kongnwi yak kainwi bai samung tangmani bai jodi kaisa yak jodi kwrwi hwnkhe o borokni je strength tongmani durbolota wngwi thango. Tei bini bagwino je somoyo chwng emon race bai samung khlaikha, chini duita yakung, duita yak bai chwng jokhon race khlaimani yagulo, aswk je top level o kamani yagulo, chini je yagrani yak kaisa chogwi thangkha, je ek bosor bising. Jokhon yak kaisa kwrwini bagwino ekta yak, duita yakung baino samungno khlaikha, samung khlaimani bisingtwi nini yak kaisa kwrwini bagwino full strength bai je babai age khlaimani hai nwng khlaimaliya. Tai waisa haini hai chini je agini duita yak, duita yakung tongmani, tai waisa haini hai chini fulfill wngkha. Aboni bagwino chwng asa khlaiyo, tai waisa je agini youth ni strength tongnai, tai waisa triple guna chwng strength wngnai hwnwi ang tini kha khlaiyo. Tai bini bagwi ang nono sanani muchungo, just dui din age, dui din age Jiribamni ani agini classmate, bo army khlai tabuk, kaisa hwnkhe assistant professor, borok dui din age no call khlaiyo, borok ano sunghoro je tabuk IPFT je norok sorkar gothon khlai tongmani, abo kaisa norokni je IPFT regional party hwnjakmani, abo kaisa Tiprasani norokni thani imang tongo hwnwi sa. Hingke bo sahormani hingke borokni Manipur ni ekta Jiribam district ni tongo. Jiribam district ni tabok obosta onek kharap. Mane borok oro thuruksa bai borok jaga sekjai tongo hwnwi sa. Aboni bagwino borok o borokno je stop khlaina bagwino borok emon ekta organization kunu naitwi simaya borokni state o tabuk. Mane kaisani kaisa joto kotor hai. Kaisani kaisa kunu dam rwlaima kwrwi. Bini baino o je illegal immigrant je boni Jiribam district capture khai tongmani no abono stop khlaina bagwino borok ekta organization borok naitwi tongo. Bini bagwino sahoro je norokni taibo behal ni sa. Ke tabuk je IPFT ekta sara Tripura je sahara rwi tongmani je Tiprasani bagwi je norok Tiprasano mwthangna bagwi je IPFT Tipraland sanwi tongmani abono kaisa norokni Tipraland ebong norokni hatiyar hinwi sa. Abo norok busuk tuku norok tabuk khlai manai norok thani depend hinwi sa borok. Hingke tabuk o bono je samani yagulo borok sahorkha je nwng waisa Shillong o bo phaidi ba Jiribam phano nwng phaidi, chwng norok bai kaisa kok salainai hinwi sao. Ke borok tai kaisa udahoron rwkha, North East ni bisingni sobse strong state hwnkhe tabuk Nagaland ebong Mizoram hinwi sao. Norok to recently sai mankha na je Assam bai je Mizoram ni je border no twi je tabok abo disruption wngwi tongmani, je clash wngwi tongmani, abo borokni YMA bai totally borok strongly bono oppose khlai borok tabok kasui tongo. Jate illegal immigrant borokni state hamya tei hini. Hwnkhe borokni emon ekta bono songothon, si songothon borok kwrwngkhani sa. Hwnkhe tabuk borokni Mizoram ni ekta songothon YMA bai se totally sara ba borokni Mizoram control khlaijak tongo. Borok jodi saka hwnkhe tini ei sorkar change khlainai hwnkhe sorkar change khlai mano. Kintu sei rokom Manipur bo kwrwi, sei rokom Tripura bo kwrwi. To bini bagwi belai no chwng tini uanajak je tini Mizoram o tini chini je Bru tongnai rok Mizoram o borok rwkhlai rohorjak kha, tai waisa hainai nijini state o tabuk resettlement khaina bagwi sorkar declare khaimani yagulo tai waisa hainai hai Kanchanpur side ni Mizoram bai rwkhlaijak tongo. Abo nwng just deeply, nwng je somoi thubro, nwng deeply kisa uansuk naidi. Ekdom sring sring phano kisa uansuk naidi je nini Tiprasani bobisot bo jaga thangwi soika. Abo nwng je uansuk kha hwnkhe belai no hakchal khai nuhurnai nai. Hwnkhe chwng tabuk je aswk je IPFT khlaiwi je Tipraland no je sottikar se chini bwkha bai je hamjakmani. Ang je ani jatini bai ang movement khlainai, even I will sacrifice my life. I have sacrificed my degree. I have sacrificed my family. Ani family sacrifice khlaiwi, ani degree ebong ani life no sacrifice khlaiwi je ang IPFT ni bagwi no jatini bai samung tangnai je okhorwi khlainai yagulo. Nono jodi so samung khlaina jodi nono thangtani jodi bada wng phaikha hwnkhe, oboisoi nini bwkha durbolota wngwi no nwng nogo no achukma tongnai. Same condition chini Da Balaram ni thani wngkha. Je somoyo ani je hot movement nangwi tongo, si somoyo je hot movement nang jodi hot movement khlaijak hwnkhe ni Tiprasani manthai no nwng adai si khlaimani si tongtwtwi phano khlai maliya. Borok je somoyo nini imang je tongmani, imang no jokhon chwng nahorwi samung khlai phuru, jokhon nini thani bada sokpaikha hwnkhe si borokni ima ebong physically, mentality, everything ekdom weak wng thango. Khai bini bagwi somosto je sikkito jubok tongnairok bisas khaiwi kunu rajniti dolno hamjai phaimani ya. Abo chwng nuhurkha je tai after 50 years, 25 years ni poreo tai Tiprasa je bagwi chwng tongthok chathok khlai tongtwi, abo chini 50 bosor pore ba 25 bosor pore tai chini bobisot kwrwi kha. Abo chwng clearly sai mano. Khe bini bagwino chwng kwbangma tabok norok sai mano je prithibio borok kwbangma Armenia bai nini, Armenia bai tini Azerbaijan juddu nangwi tongo. Boni hajar hajar lakh lakh soino se thwi tongo. Haiba ani hani rokhani bagwino ang tini sacrifice khlaina tini silai bai, bom bai ma koklai tongo. Hinkhe tangwi bo borok ma koklai ba tini. Ani jati, jati, tai hajar bosor pori borok freedom khlai ma tongna tei. Aboni baino borok tini phuso jan rwino borok juddu khlai. Hinkhe tabuk Tripura rajyo ni no nwng khe tini refugee bai fight khainai? Naki ni within the state je nini borok tongnai, abor bai nwng fight khainai? Nini Tiprasani kwbangma sutru tongo. O sutru bai fight khaina thangkha hwnkhe nini je bisingni borok bai fight khainai, naki nwng phatarni borok bai fight khainai, abo belai no nini proshno bodok ni sokpai. Hwnkhe je chwng je aswk hajar hajar jubok rok tini imang nwi phaimani, abo jodi so ordek kachar maji majang jodi so ses wngwi thangkha hwnkhe chini bobisot taibo mwnakma wngnai, ebong chwng taibo chwng dukhu mannai tongo. Tei bini bagwi ang nono sanai, ang tabuk muitu manwi tongo, chwng jani jar je Bhagwan chwng biswas khlaiyo. Chwng hoito chwng Krishna no biswas khlaiyo, chwng Christian rok chwng Ishwar no biswas khlaiyo. Chini ekta Revelation chapter kaisa swijak tongo, abo norok no jotono sai mano na je siro kaisa Bible swijak tongo je siro je sajak tongo, "Fight till the truth." and the rest I will fight for you," hinwi sa. Nini biswas tongsa nwng juddo no khlai thangdi. Bar baki je juddo no ang no khlainai hinwi sa. Hingke tabuk no Tipraland no nwng kwbwi kwbwi biswas khlai kha hingke nwng juddo no khlaima thangnai. Abo nini bwkha bai, ebong sak ebong phola bai no juddo ma khlainai. Nwng je somoyo ekdom nini physically, mentally weak ebong tai khlai maliya, aphuru hingke nono bar baki juddo no Ishwar nini bagwi no fight khlainai hinwi sa. Ka bini bagwi no chwng i je jubok tongnai biswas khlaiwi chwng chini ha ebong Tipraland no dabi age je manna bagwi no chwng fight khlaiwi. Ka bini bagwi ang tini sanai, emon ekta chwng biswas ni bisingtwi je Tipraland ni bagwi no chwng tini MLA ebong minister no chwng swnamkha. Abo sara Tipra Tiprasani ekta biswas ni bagwi se. Aborok no chwng jodi so cabinet o rohorkha hingke Tipraland ni borok kok sanai ebong Tipraland manna bagwi rasta khainai hinwi chwng biswas ni bagwi no borok no tini MLA ebong minister swnamo. Abo jotoni biswas tong phiya. Abo biswas tongmani bagwi no chwng rohoro. Bini bagwi chini Da Sindhu Charan, chwng jotto bo saimano, sara Tripura Tiprasa saimano je officially Tipraland demand ni bagwi no borok note rohorkha hingke kubun jibono borok accept khaiya. Abo clear saimano. Hai phano ekta Tipra Tiprasani naharmung tono je nok zero hour o phano norok kok ma sanai. Zero hour o jodi kok saka hingke at least tabuk social media tongo, YouTube kwbangma sara Tripura borok nainai tongo. Borok Tipraland ni bagwi no cabinet no tini Tipraland no kok saka hinwi sai mankha. Da Sindhu Charan waisa samani bai no sara Tripura awai wng thangkha. At least zero hour kok saka hinwi. Khe tabuk nini biswas ni bagwi tini MLA minister swnamo. Hingke tabuk tai nini ADC election o phai tongo. ADC election o nwng je phai tongnai borok, nwng tini abo rang gwnang, abo tini sompoti malik, nwng tini jodi bono candidate bachaini rohorkha, chwng sonman khlai educated sob kisu tongo no, chwng rohorno rohorkha. Je borok Tipraland ni bagwi bini thwi porjonto Tipraland, ekdom bini sak phola Tipraland ni bagwi no bo tini sacrifice khlai ready tongwi tongo. Si borok se tini cabinet ni tini Tipraland ni kok saimanya hingke, je borok no chwng tini tisai rohorna tai se cabinet o bo Tipraland ni kok bo sano. Abo se proshno. Nwng je kono borokno sangnai rohordi, Tipraland ni kok saya hingke kono ni berthota. Nwng jese bono Tipraland ni bagwi Pekarjora thangwi nwng chirikhoi tongdi, nini Dharmanagar thangwi chirikhoi tongdi, Khumulwng no chirikhoi tongdi, cabinet chirikhongmani bai, nini cabinet chirikhongmani bai, o field chirikhongmani onek alada tongo takhurok. Khe bini bagwi no ang sana muchugo, chini MLA tongnai rokno. Tini je Switzerland ni MP jodi so tini with naked, bini je jangkia pant bai se parliament no tini kok saimano hingke, emon develop ni borok, nwng Tipraland ni kok sana bagwi tam nang ba oro? Nwng to uncivilized hinwi sai tongo chwng. Chwng kunu siya kho. Tini ekjon develop ni country ni borok jodi se ekta jangkia pant bai se tini je cabinet parliament kok saimano hingke, chwng tangwi saimanya wngnai ba? Ang khe sao, Rampodo jokhon nini bill ni twiwi jodi so oppose khlai kha hingke nwng oppose khlai di. Bini je statement ni twi nwng kok sadi. Are nwng tini Kokborok no bill pass khairiya. Nwng kore ekta Tiprasani Tipra manna bai nwng bill pass khairiya, oppose khlai tongo. Je nwng Tiprasani bagwi MLA wngwi thangwi nwng jodi bini statement no jodi oppose khlaiwi defense ri kok saya hingke, abo kunu dini chini Tiprasani manthai kunu dini success wng nangla takhurok. Aboni bai ang sanai, defense khai kok ma sanai. Hingke tini nwng jodi cabinet waisa jodi so council khui nwng sana ba, nwng Kokborok bill pass khaiya, town bill please pass khaiya, nini high parliament bill pass khaiya, bini bagwi chwng Tipraland ma sano, norokni karono hini sana ba waisa, council khui tebo bukhukdi, abo haini hai bill pass wngwi thangno. Bini bagwi no tabuk ADC election ni bagwi no je borok no candidate rohornai, Abo jodi so nini thangwi jodi table toi kok samya khe hazar bhabe MLA MDC sangwi rohordi, kuno din success wngya takhurok. Ang bini bagwi no sanai, chwng Tipraland manna bagwi se chwng tini IPFT khlaiyo. Aga jodi khana soni jodi se IPFT Tipraland sanliya, abo je hazar tini youth achuk tongrok kebo tongla takhurok. Bini baino Tiprasani ekta thangmani lama Tipraland, abo chwng jotono saimano. O Tipraland thangnani bagwino, abo mannani bagwino chwng emon ekta borok rohorna nangnai, jate chini borokni bagwino Delhi thaimo kok saimanai, council thaimo kok saimanai, cabinet thaimo kok saimanai, abo hai borokno chwng rohorna nangnai. Bini baino ang norok jotono thani koimung, abono ang sasinai, tinini kokno orono pairwsinai, jotono hambai.